que va a ser un nuevo video. Bueno, el primer video está hecho porque hoy voy a subirla al YouTube. Entonces, bueno, vamos a hacer un slime súper bueno y súper fácil de meter 6 ingredientes y les voy a decir cuáles son. Un bol, una espátula o una cuchara, espuma de afeitar, polvón de cualquier marca, pintura o colorante y por último líquido para lentes de contacto. Listo, vamos a empezar echando el polvón. Tú le echas la cantidad que tú quieras, yo le echo la cantidad que yo quiero. Yo le eché esta acá. ¡Permiso! Esta pintura púrpura. Vea. Saben niños que le echan 2 o una gotita o 3 gotitas. Yo le echo una gotita. Y con una gotita se vuelve el color que tú quieres. Lo revuelvo súper bien en un extremo blanco. Súper bien. Y después ya lo revolver súper bien. Ustedes vieron que cuando ponen esta colorea oscuro para acá, van a poder viendo que se va volviendo súper claro. Se ve blanco, pero no es blanco, se ve súper claro. Ya pues no lo van a poder distinguir. Y ya después de que una cosa blanca, ya líquido para el lentes de contacto. O también le pueden decir solutar. Con el jean se le dice solutar. Vamos a ponerle solutar. Entonces, bueno, no importa, usted le pueden decir forma o así. Nunca le digo para el lentes de contacto. Le va a echar bastante líquido para el lentes de contacto. Y va así, es como ya se forma. Otro poquito más al base. Si de pronto me da así por tanto líquido para el lentes de contacto. O también por acá le pongo el líquido lentes de contacto. Y en vez de también el líquido de contacto le pueden echar almidón, le pueden echar borax, le pueden echar muchas cosas que pueden ver en internet. Yo no sé, solo eché líquido para los lentes de contacto, me encanta. Como que a veces sale con ese, por eso como que lo escogí. Tienen que revolver bastante. Y ya van a ver que se está formando una gomita, pero todavía no se está como formando bien. Tienen que echar más líquido de lentes de contacto y revolverlo.
pero esa gomita es elástica, wow, súper elástica, y me parece más una gomita que parece más que, a ver, slime, es que sea slime, me parece más slime. Ya ustedes van a ver viendo que esta gomita se le va, ya le vamos a la gomita. Esta gomita se le va formando. Esa gomita se va comiendo todo el slime que queda. Los cortos. Lo van a ir revolviendo bastísimo y les digo algo que sucede. No les va a dar este line como mi medio. Les va súper diferente, les va a dar como una gomita. A veces no les puede dar, pero a veces sí les puede. Entonces, no, a mí sí me dio, pues ayer yo hice una lección y a mí sí me dio. Me impresioné demasiado porque el líquido para lentes de contacto yo no lo conseguía, no, en una tienda que estaba no conseguía ni el Bora ni eso. Y hasta que ya pregunté en una tienda líquido para lentes de contacto y sí tenía, entonces yo, pensé que no tenía. Entonces ya después de ustedes que vayan mezclando todo eso, va a correr, pegado por el acá. Listo. Ya después de que ustedes van a mezclarlo, se les va yendo una goma más buena, yo ayer la hice y al otro momento por la mañana el primero que mi padre y madre la encontré y la volví a perder porque no sé qué, pero la volví a perder. La perdí y ya no hay nada que hacer. Entonces después después de esperar a todos los dedos me desconectó y lo pega la llenita y se la bolita. Está súper buena, súper chula, súper delgada. Entonces ya ustedes ya la van a poder echar otra vez a la copa y seguir revolviendo bastante hasta que deje la copa. Entonces ya esperaba, si quieren la cocina o si quieren dejan un poquito, no sé, como ustedes quieran. Yo en este caso la cogí casi toda, le eché un pedacito que no importa. Miren, wow, esto sí que funciona, pero al principio van a saber que lo está volviendo un poquito maluca. Y es como más, está volviendo muy aguada la fase, como wow, no mires este like, este es un fase total. Esto no es un fase total, es que el fase total, el que ustedes tanto hablan en video, YouTube, fase total, eso sí les puede dar, pero el problema es que ustedes le echan unos ingredientes que pronto no se los echan bien, no son la marca que es, entonces esto no es normal. Esta no es casi el todo líquido, yo pensé que no era líquido de mentiras. Y si querían saber, la espuma fetal no solamente es para hacerlos más grandes, más suavecitos, no. Es también para que el slime no esté, porque yo un día que conseguí, ayer conseguí el que seguía el líquido para el líquido de contacto, lo hice sin espuma fetal y ahí ¿qué pasó? No me dio. Este sí me dio, pero el otro no me dio. Entonces yo me puse súper triste y yo dije, wow, mamá, así no es. Y era porque no había echado la espuma de verdad, porque miren que esta vez sí me dio, pero como que en la otra no le eché la espuma de verdad, entonces por eso no me dio bastante. Entonces yo me puse súper triste.
todo. Y yo dije, mamá, esta no es líquida para líquido de contacto. Y sí, si era líquido para el líquido de contacto, entonces la tercera era. Entonces estaba súper enredada. Wow, esto como que vale mucho. Esto me encanta. Esperar un poquito que ya se vaya como secando mucho más. Se vaya secando mucho más. Y ya después yo ya le voy a hacer una bolita de tanto ya hacer así. Voy a hacer una bolita más o menos. Ya ustedes le tienen que ir haciendo bolitas para que se vaya secando mucho más. Porque las bolitas a veces se van a secar otras para que se vuelvan más fuertes. Entonces, yo a mí me esta bolita. Entonces me encanta. Es súper entretenida porque esto sí me está dando. Ay, tú tienes que entretener y eso ya aprendí. Bueno, y ya me quedo esta comida. Está súper rica. Esto es espectacular. Esta es la quería cocinar. Chicos, qué pena se me cae la cámara. Pero ya, no pasa nada, no se me y no se me pasa. Bueno. Otra vez me pego. Esto cansa bastante. Bueno, entonces chicos, yo creo que ya es la hora de que cortemos este video. Ya está largo. Ya no está. Y bueno, ya está súper. Ya se pega bastante, pero ya después ya le voy a quitar ese pegamento que tiene bastantísimo. Entonces lo va a pegar como se lo va a pegar mucho. Yo creo que ya está bastante. Así que me encanta. Ya esto, ya después le van haciendo la bolita. Y ya lo que les queda en la coca hacen lo mismo o la juntan así con la bolita y ya le van haciendo y ya se le va formando. Bueno chicos, chao.